ütleme, see algus oli tegelikult selline pigem nagu selline juhuslik, et see on tegelikult see ala, kus kunagi minu vanavanemad siis organiseerisid nagu selle mereääre hooldust siis Alevi rahva lammastega. Ja siis olid veel vanal ajal 10 aastat tagasi ja natuke rohkem olid siis veel inimestel lambad kõigil, paljudel tegelikult, ja siis oli selline ühine karjamaa ja siis, kui vanaisa tervis hakkas kehvemaks minema, siis oli lihtsalt see nagu valiku koht, et kas jätkata, ja siis ma ütlesin, et ma korra uurin seda asja. Ja siis see lõppes sellega, et esimese aasta lõpuks meil oli üle 500 hektari lepingutega kaetud erinevaid siis nii niite kui põllumaid. Ja siis nii et sellest kasvas tegelikult edasi hoopis midagi muud, nagu, et ma tegelikult ei arvanud, et see on kuidagi minu kutsumus tol hetkel nagu. Aga täna on selge, et ma tean, et see on see, mida ma tegema pean. Mulle hullult meeldib see tegevus tegelikult. Et mulle meeldib loomadega tegeleda, neid vaatamas käia, alasid taastada. Et see kõik on nagu loomulik kuidagi minu jaoks. Enamik inimesi seda tegelikult ei tea üldse, et miks need olulised on. Et tundub, et täitsa ilus selline lihtsalt mingi lage ala, eks ju, kadakaid ka natukene. Aga tegelikult on siin taustal see, et pooled Eesti lihaveised on seotud PLK-aladega. Peaaegu pooled Eesti lambanud on seotud PLK-aladega, kes neid hooldavad. Ja muudest liikidest on ka see umbes seal samas poole juures, eks ju, tegelikult olgu nad siis linnud või putukad või liblikad, et nad tegelikult sõltuvad sellistest aladest, mis meil mitte väga palju aega tagasi, umbes 20-30 oli veel 1 000 000 hektarit sellist ala Eestis, mis oligi karjatatavad alad. Ja me oleme täna kukkunud selles mõttes vähem kui 40 000 hektarit on alles. Ja see ongi tegelikult põhjus, miks elurikus muudkui nagu langeb, et nendel liikidel, kes sõltuvad nendest kooslustest, nendel ei ole lihtsalt kuskil olla nagu. Rääkimata Euroopa muudest kohtades, kus ei ole absoluutselt sellist asju enam, eks, et seal on iga sentimeeter on üles haritud. Ma näen seda, et kuna ühiskonnas on hästi tugev see siis lageraied vastasus ja see raiesurve, ja see on õigustatud, ma olen hästi sellest aru. Need kooslused, mis me siin ümber näeme, eks ju, siis selliste kooslused nagu loopealsed või puisniidud või rannaniidud on see raiumine hädavajalik. Ja siis nendel liikidel, kes sõltuvad nendest kooslustest, ei ole kuskil olla. Ja need ei ole samad asjad, kui sa teed raietegevust sellistel niitudel, pärandniitudel, või siis sa teed lageraied kuskil metsas. Need on 2 erinevat asja. Nendel liikidel, kes siin pesitsevad, peaks olema ala täiesti lage. Ja siis siin on ka selline balansseerimine, et siin need liigid ei tee lihtsalt pesa teatud meetrite kaugusel nendest kadastikest. Nii et mul on väga raske öelda, et jah, jõle ilus on küll, eks ju siin see, aga peaks kadakad maha võtma nagu. Et sellepärast, et muidu need linnud ei pesitse siin, keda me tegelikult nagu kaitseme.